Mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen Tuhan, i ja pe kam ringan, terlebih-lebih kam kekelengen Tuhan si ersikap lako mabai perpulungen jabu-jabu, mulai i bas wari Minggu tanggal 11 April si nandangi reh. Bage pe ntahsa kam ertugas jadi pengkepkep perpulungen jabu-jabu, ntah pe pengurus perpulungen jabu-jabu, ntah pe tuan rumah si ersikap nehken penggejapen i bas perpulungen jabu-jabu, kami i bas gelar Retreat Center GBKP reh ku lebe-lebendu mereken piga-piga cataten erkiteken kondisi pandemi COVID-19 enda, mbue denga kita si harus erbahan perpulungen jabu-jabu i rumah masing-masing, e maka channel enda pe banci ipakendu jadi referensi man bandu guna nehken renungen i bas perpulungen jabu-jabunta. Mari dage kekelengen Tuhan, sibuka ras-ras buku perpulungen jabu-jabunta bage pe Pustaka Si Badianta guna Minggu tanggal 11 April 2021. Janah sermon perpulungen jabu-jabunta bas wari si sendah ibenaken kami alu ngoge Kolose 1 ayat 3 seh ku ayat si pewaluhken. Kolose 1 ayat 3 seh 8 bagenda nina katana, "Adi kami ertoto kerna kam, ikataken kami bujur man Dibata, Bapa Tuhanta Jesus Kristus. Sebab enggo ibegi kami berita kam tek man Kristus Jesus, janah keleng atendu anak-anak Dibata. Kam tek dingen keleng atendu, sebab lit pengarapenndu kerna kai si enggo isikapken Dibata man bandu i Surga. Enggo ibegindu kerna si e, sanga Berita Si Meriah i bas Dibata nari ipeseh man bandu. Berita e berita si tuhu-tuhu. Berita Si Meriah e tetap maba pasu-pasu janah enggo mbar i tengah-tengah doni enda bagi mbarna i tengah-tengahndu. Tangtangna kin nai ibegindu lias ate Dibata, mulai kin nai iangkandu geluhndu pe enggo ipasu-pasu Dibata. Si enda ibegindu i bas Epapras nari, teman si ikelengindu. Ia kalak tutus erdahin i bas dahin Kristus guna nampati kami. Iturikenna man kami kerna keleng ate si ibereken Kesah Dibata man bandu." Seh i jenda kata Dibata. Kekelengen Tuhan, tentu sibenaken lebe arah latar belakang surat Kolose. Engkai maka arah je sibenaken? Gedang gia sitik, tapi enda penting erkiteken alu iangkaindu latar belakang surat Kolose, ietehndu kira-kira kai tujun surat e itulis, ras kai kin kondisi perpulungen Kolose maka perlu iakap Paulus nulisken surat e. E maka mari sinen lebe sipemena. Jadi, penafsir pustaka sepakat maka perpulungen Kolose enda Epapras me si majekkenca. Jadi labo Paulus, Epapras. Gia bage, pajekna perpulungen Kolose enda berkaiten ras pajekna perpulungen Epesus. Jadi da kam adi sioge kari bas Epesus, Epesus enda 3 tahun dekahna alu semangat si luar biasa ipajekken Paulus. Ras kepe, erkiteken enggo pajek perpulungen Epesus, lit efek sampingenna si mehuli, e me turah ka perpulungen Kolose i bas buah pelayanen Epapras. Bage me kira-kira. Jadi, kemungkinen pe maka Paulus sendiri labo pernah ku Kolose, tapi ia peliharana rusur hubungen si menjile ras Epapras si enggo bertobat erkiteken pelayanan Paulus ras temanna sada dahin arah Kolose. Enda kari banci bukandu bas Pustaka Si Badia, e me pasal 1 ayat 7, bage pe pasal 4 ayat 12. Enda me ia latar belakang Kolose. Selanjutna, si la banci tading man bandu kam kari si ndekapken bahan perpulungen jabu-jabundu, ntah pe tuan rumah si nehken penggejapen, enda la banci tading ibahanndu kai, e me alasan utama penulisen surat Kolose, e me turahna ajaren palsu si banci mengancam masa depan perpulungen Kolose. Jadi, informasi kerna kondisi perpulungen Kolose enda, idat Paulus langsung arah Epapras, e me si majekken perpulungen enda. Sanga si ndai Epapras reh ku Roma, ijumpaina Paulus i bas penjara, janah sanga ijumpaina Paulus enda, ituriken Epapras me kerina kondisi ras tantangen perpulungen si mbaru ipantekina, e me Kolose. Jadi, ngidah pergumulen Epapras enda, rutang iakap Paulus guna nulis sada surat gelah iogeken ku adep-adepen perpulungen, enda me si igelari surat Kolose enda. Jadi itulis Paulus surat enda, janah alu dua tujun maka itulisken Paulus, e me si pemena meneken ajaren palsu si berbahaya i Kolose, si atena nggantiken keunggulen Kristus. Tehndulah, uga adi perpulungen mbaru pajek, ras lebih setengah anggota perpulungen e bekas kalak si nai agamana agama Jahudi. Tentu mababana kai marenda si enggo pernah alokenna i bas pengajaren agama Jahudi terbaba-baba ka ku bas ajaren agamana si mbaru enda ibabana. Jenari sipeduaken, setengah ka i bas perpulungen e kalak si gelgel nai perbegu ntah pe labo denga Kristen. Tentu ia pe lit ka ajaren-ajaren si ipahamina e pe ibabana ka ku bas perpulungen e. Jadi bage kondisi perpulungen Kolose sanga si ndai. E maka ula ka kita lupa, maka jaman Paulus menaken pelayanenna, e sejaman ras filsafat Junani berkembang. Erkiteken perpulungen-perpulungen si ipanteki Paulus ipengaruhi filsafat Junani, e maka filsafat si berkembang e pe, ajaren-ajaren si berkembang e ka pe mempengaruhi ka ku bas perpulungen Kolose. Jadi lit piga-piga pengaruh. Enda me ate Paulus si iluruskenna. Salah sada ajaren palsu enda ndai e me gantikenna atena keunggulen Kristus, ras gantikenna atena keduduken Kristus i bas inti pelayanen. Sabap Paulus ajarenna e me Kristus Yesus e, e me inti i bas pelayanen, inti i bas ciptaan, inti i bas penebusen, ras inti i bas gereja. E ate guru-guru perguak ndai igantikenna. Sipeduaken, ate Paulus nekanken maka sipat si tuhuna arah kegeluhen si mbaru i bas Kristus ras tuntuten-tuntuten nandangi kalak si tek. Jadi lit dua bagin kari kitab tah pe surat Kolose enda. Si pemena e me pelurusen Paulus nandangi sura-sura guru-guru perguak nggantiken keunggulen Jesus. Jenari bagin si peduaken e me pesan-pesan ntah pe petunjuk-petunjuk praktis ipeseh Paulus uga harus nggeluh sebagai kalak si erkiniteken bas hidup yang baru. Em kira-kira piga-piga si ipeseh i bas si enda. Jenari kai ka banci sidah, pepituken e me Paulus nekanken sipat sejati ras kemuliaan Tuhan Yesus Kristus. Erkiteken kai? Guru-guru si mbaru ndai, ia anggapna ntah pe iajarkenna maka Tuhan Jesus e sendiri pe bagian dari ciptaan. Padahal pemahamen Paulus bage pe pemahamenta seh asa genduari maka Tuhan Yesus e, e me Dibata sendiri. Ia me gambar Dibata si teridah. Banci kari ogendu pasal 1 ayat 5. Dibata si berbentuk daging. Jadi Tuhan Yesus e, e me wujud Dibata sendiri, Dibata si la teridah e, wujudna berupa daging, ntah pe jasmani, e me arah Tuhan Yesus. Enda si iajarken Paulus. Tuhan Yesus e sendiri erkiteken Ia e me Dibata, e maka Ia me pencipta nandangi si nasa lit. Janah Ia me kepala i bas gereja. Ia me sumber keselamatenta. Enda me ipeseh Paulus. Erkiteken si e, itekanken Paulus ka pe bas Kolose enda, gelah perpulungen ola tek nandangi pengajaren si papak, si labo cukup guna mabai keselamaten man banta. Ajaren si kosong, ajaren si hampa, palsu, ras ajaren si la erkuasa, nina Paulus. Ajaren si la mbages secara rohani, ajaren si angkuh bage, ajaren si petua-tuaken iakap Paulus. Enda banci keriogendu bas pasal 2 ayat 18. Jadi adi enggo lengkap man bandu kerina kekelengen Tuhan si nehken PJJ kerna latar belakang, kerna kai pergumulen, maka ipeseh kami latar belakang enda erkiteken megati adina asal si buat saja teks. Jenari erpalasken teks e kita ngerana, banci kari enggo lari teks e erkiteken la sieteh engkai maka teks e mari itulisken Paulus. Bage, e kap maka penting iakap kami nehken latar belakang man banta si ersikap. Jenari gundari masuk kita bagian si peduaken, e me kai-kai saja dage pesan arah teks enda si banci pesehndu ku perpulungenta. Si pemena, jadi i jenda siidah maka Paulus nulis surat enda erkiteken i bas perpulungen Kolose enggo mulai menyusup guru-guru palsu. Bali bagi gambar si idahndu enda, serigala berbulu domba. Atak teman kepeken lawan, bage. Guru-guru enda masuk ia ku bas gereja ntah pe perpulungen si mbaru pantek e, jenari isuntikkenna ajaren-ajaren si ipahamina si lain ras ajaren-ajaren Paulus, ntah pe ajaren rasul-rasul. Ajaren guru-guru palsu enda e me nina, tek saja man Jesus, tek saja man Jesus, ras megiken ajaren rasul-rasul lenga bo cukup. Si la akap Paulus e pas. Nina guru-guru ndai, tek man Jesus bage pe megiken ajaren rasul-rasul lenga bo cukup adi atendu ndatken keselamaten, la cukup nina. E maka nina guru-guru ndai, adi atendu kam selamat, terpaksa bandu usaha tambahen, usaha si deban, la kin kap ndube pe megati nge si begi gundari, bage ajaren-ajaren gundari. Antara lain, umpamana, nina guru-guru palsu ndai, adi nembah Tuhan atendu harus alu perantaraan malaikat-malaikat. Padahal kenca kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, ajarenta memahami maka lanai perlu imam-imam adi atendu ertoto ku Dibata. Langsung saja, lanai perlu perantaraan. Guru-guru palsu enda harus ka arah malaikat ka kita lebe nina. E kap si la akap Paulus e pas. Si peempatken. Guru palsu enda nuntut gelah perpulungen ngelakoken piga-piga syarat sue ras ajaren agama Jahudi. Adi ogendu kari pasal 2 ayat 16, bage pe pasal 2 ayat 21 seh 23, guru-guru enda ndai babana denga kang kai marenda si enggo alokenna i bas tupung ia agama Jahudi denga, e me tehndulah agama Jahudi. Ketat kal peraturan-peraturan soal pangan, memantangken pangan-pangan tertentu. Enda kam si oge adina i bas padan si dekah melala ka pe mege kin, la banci pan enda, la banci pan enda, macam-macam. Jenari ola dadap si enda, ola nanami si ah ras debanna. Kerina e menurut Paulus erpalasken ajaren manusia denga. Aturen ersunat e pe itekanken tuhu-tuhu. Nina Paulus, kai si sipatna daging, pemikiren manusia, labo e menentuken keselamaten. Labo kerna kai si panndu, labo kerna kai si masuk arah babahndu, erbahanca kam selamat, nina Paulus. Nah, enda kam e itekanken Paulus rusur. Jadi labo soal lahiriah. Enda kam genduari pe idahndu e. Genduari pe idah denga. Ajaran lahiriah seolah-olah mempengaruhi keselamaten. Seolah-olah kematen Kristus bas kayu persilang langa cukup nelamatken kita. Harus denga ka sibahan usahanta, umpamana alu mantang-mantangken enda, pantangken si ah, kurangi si enda, kurangi si ah, seolah-olah kita pe harus denga ka nampati Kristus e guna keselamatan. La bias kematenna saja. E si itentang Paulus tuhu-tuhu. Jenari si pepituken, bagi kata kami ndai, masa pelayanan Paulus je kam berkembangna kal filsafat Junani. Tehndu filsafat Junani sangat terkenal ku babo doni enda pe seh asa gundari, adi kalak erlajar filsafat atena, harus nge benaken alu mpelajari filsafat Junani. Filsafat e me kemampuan mengolah pikiran, me bage, kemampuan olah pikiran. Jadi, berkembang filsafat sanga si ndai, si ngataken maka ajaran-ajaran Kristus ras Injil lenga cukup, ntah pe belum memadai guna kebutuhan kerohanianta. Harus denga ka lit ajaran-ajaran si deban. Si pewaluhken, Paulus nekanken maka Kristus e labo saja juru selamat pribadinta, tapi pe kepala gereja, Tuhan semesta alam. Jadi, enda itekanken Paulus, filsafat nina Paulus labo nebus dosanta. Melala kal pe tehndu filsafat, labo e nebus dosandu, nina Paulus. Tapi Kristus ras kuasana nge si nebus ras nelamatken kita. Guna si e labo si perluken nari perantara. Jadi, selanjutna, jadi kalak si tek, nina Paulus, e me mengimani Kristus dan Injilnya. Engkelengi Kristus, engkelengi Ia, ras nggeluh erpalasken ajarenNa, ras labo perlu kai pe nari. Nah, enda perlu si tekanken bas perpulungen jabu-jabunta, ya. Labo perlu kai pe nari man tambahen nandangi Injil enda. Enggo cukup, enggo memadai, enggo bias Kata Dibata e ras kematen Kristus e guna nelamatken kam ras aku. Lanai perlu sitambahi si deban. Jadi, enda kam, aku pernah kubegi sada ilustrasi. Ilustrasi enda, menurut aku, erbanca pertawan ngenca, tapi la tepat secara teologi. Pernah lit sekalak pengkhotbah ngatakenca nina, turikenna maka lit sekalak pernanden nina, janah pernanden enda naik beca i Medan ah, tehndulah pernanden kuta nari, enggo ka melala babana luah man anakna, lit ka beras setengah guni, lit ka jambe sada, lit ka gundur, tah kai deba je bagelah untuk kebutuhan anak sada bulan. Ngadi ia simpang pos, erbeca atena ku ingan kos anakna ndai. Sanga si ndai musim i Medan beca dayung denga, gundari kam lanai bulit beca dayung. Marenda beca dayung, sepeda. "Oh, Pak," nina man perbeca ndai, "berapa dari sini ke jalan ini?" nina, katakenna alamat anakna ndai. "Wah, 5.000, Bu, 5.000. Inang, 5.000 namberu," nina, "5.000." Tehndulah Moria, gugung nari ka, merga kakapna mege kin. "Ia, biasa pun 2.000 nia," nina. "Kau dah kau tambah-tambahi ini, 5.000 kau bilang, 2.000-nya dari sini ke sana." Megang ka sorana, mela kakap perbeca ndai ka pe. E maka, bege-bege ate perbeca ndai lang, madin ka nalang pe ndai saja, langa ka narik pagi-pagi nari. Ya, bege-bege nina, 2.000. Tapi kai si terjadi? Gerak badan perbeca ndai, gerak badan e, gerak badan. Wih, pesikapna dagingna. La teh nande-nande ndai kai maka pesikapna dagingna e tena. Kepenca enggo penangkih kena barang-barang nande-nande ndai, masuk ia ku das beca. Rempet me, empet perbeca ndai kal becana, empetna kal. Lanai bana, lanai tanggung-tanggungina. Sep, sep, sep. Nger, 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 nger bagi mesin e. Arapai dalin si erlubangna kal kota Medan nari, aba-abana beca ndai, mengo kudu lompat-lompat bibiah ndai das. Lompat-lompat. Lompat ras jambena ndai pe lompat kerina. E maka ngadi-ngadi nina. Rawaina mis perbeca ndai. "Uga ban ko maba beca e?" nina. Jawaben perbeca ndai tendu kai kin? "Adi 2.000 kal ngenca galarindu pe selamat atendu bibi," nina. Kaitken pengkhotbah e ras khotbah kerna persembahan. Menarik ilustrasi enda, tapi la tuhu. Seolah-olah da kam ate si nehken ilustrasi ndai, reh buena bandu persembahenndu, reh terjaminna keselamatenndu. Enda megati kal ipake i bas gerejanta, seolah-olah pemerentah mempengaruhi keselamatenta. Em si ilarang Paulus e, adi bage, berarti langa akapndu memadai, langa akapndu bias kematen Kristus bas kayu persilang e adi bage. Adi bage lit denga akapndu man tambahen, lit denga akapndu andilndu je maka enggo banci. E la pas e ajaren sesat e, nina Paulus. Erkiteken guru-guru palsu sang si ndai, sunat ka kita, e ka nge deba banci kita selamat, nina ka. Paulus ngatakenca, pusuhndu si melket si erdosa nge man sunaten. Oke. Labo penampilan fisik si man pekenan, tapi pusuh. Enda penekanenna. Jadi banci kari tole, banci kari si tambahi i bas, si kembangken i bas perpulungen jabu-jabunta. Jenari tentu, ula kita lupa, maka bahan perpulungen jabu-jabunta enda, enda ngerana kerna pengarapen kerna si enggo isikapken Dibata i Surga. Tentu enda berkaitan ras bahan khotbahta ndai, i ja bagi biasa Paulus rusur asal ngirim surat ia, berekenna lebe kata-kata pujian, kata-kata penghargaan man perpulungen si megiken suratna. Janah nina Paulus i jenda tentu maka kam banci bage hulina erkiteken lit pengarapenndu nandangi kegeluhen si rasa lalap i Surga. E ikataken Paulus, tentu kita pe bage si peseh i bas perpulungen jabu-jabunta. Pengarapen nandangi Surga nge si empengasup manusia erberita si meriah. Pengarapen nandangi Surga ka nge si empengasup perpulungen Kolose si keleng-kelengen. Pengarapen nandangi kegeluhen si tuhu-tuhu si rasa lalap i Surga e nge erbahanca maka kita ngasup engkelengi temanta manusia. Janah pengarapen e ka nge si erbahanca kam ras aku megenggeng i bas ngalaken kiniseran. Pengarapen nandangi Surga ingan senang e. Jadi, dah kam enda berkaitan nge enda lalap ku bas minggu-minggu si lewat si enggo sidalani, e, maka bas bahan perpulungen jabu-jabunta enda, tekankenna jenda Kamis Putih, Jumat Agung ras Paskah gia enda enggo silakoken, tapi gelah ola sia-sia ndai silakoken, isingetken mulihi bas bahan perpulungen jabu-jabunta enda, gelah ola ndai sekedar sidalani saja. Tuhan Yesus i bas kesetian dingen kepatuhenNa nggengken kematen, nggengken penderitaan, gelah kita ndatken keselamaten, ras genduari tugasta, ope kita idilo Dibata, e me, erkiteken kita enggo terjamin, enggo pasti sieteh maka kita uga pe seh nge ku Surga ingan senang e, e mendorong kita lako engkelengi. Em si igelari pengharapan. Pengharapan maka pengharapan yang pasti bahwa kam ras aku uga pe adi mate kita, enggo lit inganta i bas ingan si senang ah ndai. Ah ndai erbahanca meriah ukurta, ban erbahanca sukacita kita, erbahanca semangat kita nehken kekelengenta man temanta manusia si nggeluh denga, sesama manusia. Bage pe, pengarapen ah ndai kang erbahanca kita megenggeng, gia kita gundari ngenanami kiniseran. Banci jadi lit kam, lit kari perpulungenta, kam si nehken ntah pe si mpeseh bahan PJJ enda, lit ka kari je perpulungenta si sakit e. Tekanken e, gelah perpulungenta si sakit e pe turah semangatna. Erkiteken kegeluhen si rasa lalap e, pengarapen nandangi Surga ingan senang e, gia gundari kita sakit, la ngkurangi semangat ras kinitekenta. Ntah lit perbeben-perbeben perpulungenta si deban e, banci kari kembangkenndu tole sebagai kam si mabai perpulungen jabu-jabu. Enda me kuakap kekelengen Tuhan, piga-piga cataten si ibahan kami, gelah perpulungen jabu-jabu si pesehndu lebih berkualitas, lebih mendekati pesan asli teks, gelah ola naka mon-mon erkiteken labo sieteh kai marenda landasen teks enda itulis, enggo banci meper penjelasenta kerna perpulungen jabu-jabu e. Bage me kuakap kekelengen Tuhan si banci peseh kami i bas gelar Retreat Center GBKP, sitotoken i bas minggu-minggu si reh, sermon-sermon perpulungen jabu-jabu berbentuk bagenda banci tetap ilakoken kami, E maka guna mendukung channel enda gelah banci eksis, ula kam lupa like, subscribe, share, gelah melala kalak si semakin terberkati alu channel enda. Bagenda kekelengen Tuhan, Dibata si masu-masu pelayanenndu kerina. Bujur.